TV. Oya rega bosi bisa. Haragoye cyane. Yego. Bisa na madani kweli ibintu byarayazaye. Ndabibona kabisa. Murariwe mwigira amata. Bona none umushenza atari karanaza. Utagomba kuzura by'ubwatsi. Urabagwa tudeye. Ajyanye. Bantora amakosa. Mukama. Oya nararize. Nararize. Yego. Nararize. Asha tugiye kurabiza nka ziraho hepfo kwe. Yego. Abunda babonye. Yego. Aho nyene. Ese. Umuhamwe. Yego. Oya. Ingome ndahagaze ubwenge. Isubiyeyo kamukama. Osh. Tuka. Subira. Sigomba kuyigurisha iri mu rundi ruhongore bomba make. Bomba make kabisa. Komisari bintu no nguru. Kandi gomba ko tubana nawe. Iye mu rundi ruhongore bamba make. Ari kurushi. Azigomba kubyumva. Yaje kwashitse Naho kabisa. Yego. Ya. Salam cham. Yewe ibere. Yewe. Oya, yewe. Nahenzo wabivuye. Yatwa ndishisango kabisa. Aho tumaze kuvugana saa 8 gacawi. Ega amasaha saa 9 saa 10 amasaha bashira nayo baba ariko baratenga. Uravayo neza yahize habeze kuki. Oya bana ameze nabi kabisa. Mana yabi wanje ndababo. Yewe. We mwumvikanye umuntu saa 8. Izo saa 10 kugira ngo. Oya, niho ntuzi ko ibitoro byabuze. Ubwo biragoye cyane. Yerekane ko ari abashinga ndaye bagomba kumwa kwizonzoka. Amahoro. Muramba ndabashafuje. Nta kibazo hewe. Koresha umwanya rero. Ntaburekereye. Hano gukora narakoze. Urabona? Anguba abana bagiye kuzana ubwatsi bwazo. Gusura no kuziraza hasi. Ziraza hasi vraiment. None rero iyo ntabire nayo mba ndayikeneye. Urabintu ni sawa ndabona ni sawa. Wambwiye rero kimwe kinini. Ingo kijya kinene kiri. Ingo ngurikira. Wenda kwereka byose. Wowe no kuvuga ngo. Yego. Uracagura widurado. Yego cyane. Gisha kinini. Mama ati wapana. Ndakibona kabisa. Reka kinge turaba. Izo ni zanje. Wadoshe. Abonye. Gira rero igicigi. Uradoshe kabisa. Ayibona ukuntu ingana iyo ni yayindi ushize no nahajya kwibarabara. Ati ndanikiye. Minoti ibiri. Izo bihetse. Arera. Yonye niyo. Jana ni nani? Angahe? Jana ni nani? Adakuyemo no rumeye. Oya nawe. Jana ni nani kwese? Jana ni nani ni menshi. Amahera rakwiye. Mbere aho nazi kuri ndavuga ngo desa ngo desa senkandi ngo biri kuragereka. Aho mbugiye ko ndoduriye ko bana nk'umugi kugisahira. Oya mu bisanzwe urabona ingorobe yawe ndabona ko ifise n'amabigibige mugabo rero hari ukuntu kabisa ico giciro kabisa kiridiriwe. Kiradiriwe kabisa. Shawe ubonye ko kiridiriwe na nyene kuyigura tarabona karidiriwe. Mbaridiriwe nyene. Oya reka turi bamwe na boss ico mwabonye naba yakibonye. Usiranuze. Sirazinde nahinutse. Kamahera. Gusa urabona Abe makenda yawe. ingurube yawe no kumenga yarariye n'ishano urabona ukuntu ikangana. Kangana cyane bose. Ingurube y'amafaranga ugiye siyo. Oya. Kashako yatembeye. Ingurube y'amafaranga mbwiye siyo. Aho rero uri hano. Reka ndaga umuntu w'umugabo. Ndaguhigiyo. Angahe? Igiyo. 3. Kandi ndaguze se subiramo. Nyina amahera ni make. Oya subira upfugene. Amahera gutene we. Amahera yonyene amuteye isoni kuyavuga. Ndakubye n'igita. Yakweretsa ya. 50. Hewe reka ngira ntiwarapfe. Rundi
ngira ntiwarabye ingurube ingana gutya none rubeya nayibonye nayo none nimba iyo mpaye 30 ije nawe cyo mpangana iyo tuguha bitanu oya bitanu ni menshi 205 karakuyumunani hamiriya nembo ucuzi twara zose nta kibazo cyose cyangwa turayamwe foto zose tuvugane tuvuganire hamwe ari zine urayizine zose ari zine kugira ngo turabe tuganye umwanya kandi urabona biri ko birihuta urabona ku mugoroba bashinga naye baba ari haje babonye inshore y'ingurube kandi abacorera mugabo zitwaye ukunyene munoko nta kibazo icyo nta kibazo ingorane zose mbinoti itarenga 300 abiri na 50 reka ndayaharure ukabona harura neza apana ibyo byitatu wowe kwiza reka mparure neza ndakuvamo kandi urabona ijya zose zirageze kubyara bose uraraba ntiwibwe bose niko ndayibona sha nico nabazaniye namatara amaronga shaka ngirashaka amadolari ingurube ica mu cuma nka kiriya okay ndakubwire izi ngurube zawe uko ari zine ndagwijana niyo cyana nibi uko ari zine uvyanse cumbwira ntwari gimwe gusa tuvugane kuri igimwe arabona arabona aho rero aho kuri ayo mahera uvuze jewe ayo ndayeme ijana niryo mugabo ijana niryo kero akikuru kera kiyeri ngura yo oya hongura mikiyeri ntibyo kubunda oya aho bisaba wewe abari ugurikiye noneka bene data sivyo ubusi waguze nerega baturi kumwe oya baturi kumwe nta nakimwe wowe ucugurisha kiyeri oya none wewe zoba yaguhaye amahera nukuvuga ni ucugura ikiyeri kubera uzofisa amahera oya dukoresha umwanya reka gusa dukoresha umwanya yego emba mbere inge ndakwereke turaba yabona kundabira ngongoro turayisangiye oya ntaravye wewe murovyi yego boss yenda unzanire ka televe haje yandi ndafise ngaho unyaruke sigiyo kai hamagara madami wawe nawe tunyaruse hamagara madami wawe tunyaruse byose oya ndabona ndakanura je ntana hamagara madami wawe re tunyarutse netugu umugore watabona nana umugore atabona je sinkanura simbona none nta mugore ufise ni nawe ntidushobora kugura umufasha wawe atari urazi ibikivyo babikuye kandi hose rego urabona ivyo urabona hari ibintu ijya by'abakomisiyoni ndabibona abantu batoza amahera y'imbuga none uzi ko babikuye none umva madame wanje yo baje kurondera erega mugore ataba umukomisiyonere acha yerekana ko menga tuje gutoza amabuga ivyo by'abakomisiyonere nzi ko babikuye umukomisiyonere sivyo erega ikintu yo kiri mu rugo sivyo wori umugabo n'umugore wagifise kububasha sivyo niyo mpamvu tuvuze yuko uhamagara n'umugore wawe akaza ataje ntayo mu yamera tuguko rahira yego cyashaka cyasubiza inyuma boss ndabangutse bangutse kabisa we madam afisa kagayendu ari nakagaye gakwiye mpamvu hoke na imvuga ati mumukure mada wasanga ari kayarere ane kugayano karenza hano abantu ubona ngaha nyaruka mada nyaruka bibaza mara ivyumvikanye sanzo none siruko sumuko nashira amahoro yego mada sinababonye mwaje ndi hariya mu gikoni yego gawe turirigwana ko maraba ingurube yego ashirabona ingene zibaha zase no gukura nk'aka koko abo turi kumwe ryari bamwe baranje umuhari ngo idumara ndarirya urabona ibintu byishira hamwe no ngo no bangidumara izi nizishira hamwe ingene zimeze okay ni vyiza turavyumva kuba ari byishira hamwe gusa rero madame turiko turihuta cyane sivyo sho dusinyira ngaha ndabasinyiri erega je sishobora gusinya ibintu ntazi muhasinye onabitse muhasinye mutamize ngurazi duhaye twaje kuzigura twavuga n'amafaranga muvuganisha amafaranga none usumugabo wawe usumugabo wawe ngo n'umugabo w'iwanje nanamuhakaye none n'umugabo wanje none ingurube niziwe
ingurube sigwiwe yo nta n'umuta wa ntanarimwe ahubwo njyana igisana nukuri ibintu by'ingora urazigura canke ntazigura umvire kuri ahubwo umukozi rero byiza ndaguhanura abakuko ibintu by'ishiramye biragoye aha ni hamwe banatumvise gusa ko waziguze sinza kubokura abona muri kagasho k'amazi niho bokura cyangwa byiza ndabusho bw'abana twa nta byintuze by'amashira hamwe biriko biraza ndabona kumenga wewe waje kugurisha ibintu bitari gwawe sivye Ngabagamo nkabe bimbura kimaze nka wewe. Fati ibintu by'umugore ushaka kugurisha. Kandi shyira hamwe. Ngo muce mwisangane. Murovye. Tugenda sha tugenda. Ivyo ari umugore watera umugore wawe ivyo biragusha. Reka twe twigire kuko ndabona umenga ngo muntu mu ngorane. Nta yavase mwari mwamuhaye ntagenda ya. Oya nta yavase twamuhaye nta yavase twamuhaye. Wewe twacurindise. Kumbura umuntu w'imbwa. Uri imbere. None wowe gantutse ntiwari ubizi ko aba bagore bama baza ngaha ari bonyene. Umuntu mwasubije inyuma no. Ndasubije inyuma nyene. Sabwe boss ndaje. Asa mugahora mara waye. Nani cyumbi mu mpaye. Genda uragasutwa. Igisuma. Gusigaje kugurisha impuzu gusa. Ndabibonye kumbe. Baravuze ko abagore bashobora kuganza abagabo. Aha neza wagira kugurisha ingurube utazi n'ijana ryazo. Bema yenda kubaza. Ahantu tungiye ingurube si wanje. Ikibanza ni cyawe. Mukaba muje gutungira ingurube ngaha. Nzokuramo umutare w'ingurube. None ingurube mu mpani ya. Oya none mutama ivyo warabivuze ko turindiye ngo zivyare hama baduha ingurube. None ndindira zivyare ingurube zitagoma no kuvyara. Ziri mu kuvyara. None wowe ucije kugurisha ingurube. Uziko na shefu. Kumvikana. Ubunyene tukira utuzikoranya zose nuno mwanda mwaje kundundira muri ino dushigenda utwaye muri abashiramu ba. Oya nukuri mutama. Ataruko ndahukanye. Barabigusabye kandi wowe urabona maze kugurisha ibintu byinshi by'amashira hamwe. None ukomba gashanje he. Oya sindakureze none gasha. Ube gito bwawe nukuri. Ubure urageze no kundega mu bantu ngurisha ibiharage. Ivyo na reka niwe witesha agaciro. Ingurube zishira hamwe ababanyi barabizi. Subira mu byo warimo. Kuja none subira mu byo warimo. Nzozi izi. Subira mu byo warimo. Agurishije waragurishije. Izi nzozi inkoni no gucana inyira. Subira mu byo warimo. Singo. Isanda kubise. Uyo mushenzi kazi. Yukara umugore nuko ari gishetani. Yo inotijana nibi bari bampaye. Ijana nibi friend. Emwe nayo yagenda yazanyanga. Yo femi namaze kuyipana. Yakubona mukaba ndafashe nibi. Shama bitariki wanje mukabo iyo basomba. Sinashoka ndabapira ngo bazitwara iyo banyemerera ategetswa kwiyi urwe ni bashambana kwiye ko make inama zikwambara inshimwe ndiwo mu ngurube ndiwo imbazari zene yari yazindi ndiwo mu ngurube yame ngusa nizo ngurube kumena mabeshi isa ndababise nigiye Ingurube TV